Mon ti a kontan ki nou adopte en tenm. Annou devlop ansanm en konteks lansennyman e laprantisaz pli solider. Ki mon le dir par sa? Pour bann zanfan, etidyan, mon anvi zot konpran, kanmarad. Mon anvi zot, nou pou servi sa lekspresyon ki nou kontan servi, nou anvi fer disparet bullying kot lekol. Otan ki posib, nou konmans fer zanfan arete bann aktivite antisosyal. Menm antre ansenyan, mon anvi zot pli solider, par egzanp. Si en ansenyan annan de ler i deside, par egzanp, li i pa anvi vin travay, pa vini, zis mazinen pour dir ou met en lot presyon lo en lot koleg ansenyan. Donk, e bann paran, bann paran, sa lekol i pour zot. Kot zot zanfan i ete, i zot lekol. Donk, zot bezwen petet pli solider avek zot bann ansenyan, bann ansenyan zot zanfan. E anplis ki sa, nou annan en seri lobzektif nou anvi akonpli sa lannen. Nou anvi dabor enplimant en nouvo model TVET pour bann etidyan S4 avek S5. Nou anvi konsolid ledikasyon enklisiv. Nou anvi revwar curriculum, revwar progranm laprantisaz pour fer ki i vin enn pli realis, pli relevan e pli fer sans pour bann etidyan. Nou anvi ranforsi teknolozi dan sistenm ledikasyon. Nou anvi ranforsi osi sa relasyon ant lekol prive e lekol piblik. Nou anvi ranforsi bann partenarya ki nou devlope ant bann diferan lorganizasyon lokal osi byen ki enternasyonal. Performans dan bann laprantisaz, performans akademik i osi enn sa lobzektif ki nou anvi met lanfaz lo la. Nou anvi elev nivo bann size akademik dan ledikasyon. Anmenmtan ki nou fer sa, nou pou ranforsi spor, lar e bann aktivite kiltirel, akoz zot osi zot annan en plas dan ledikasyon. Finalman, nou anvi selebre de keksoz. Nou anvi selebre bann lakonplisman ki pa neseserman dan bann size akademik. Anmenmtan ki nou selebre bann lakonplisman dan bann sant profesyonnel ki byen souvan nou pa tann nonm li ditou. Donk sa lannen, vwala sa bann lanfaz ki mon anvi koz lo la. E apre, i annan de kanpanny enportan ki nou anvi dan Minister Ledikasyon, nou anvi ki sa de kanpanny i vin en realite. Premyerman, i annan sa kanpanny Stop Obesity ki ti ganny lanse le 16 Oktob par Prezidan Larepiblik. E Minister Ledikasyon, etandone ki li i annan sa pli gran popilasyon etidyan, sa kanpanny i adres nou bokou e nou anvi met lanfaz lo sa kanpanny. Nou, nou pou lans nou kanpanny ofisyelman le 8 Fevriye. E finalman, en lot kanpanny, se sa kanpanny Stop Bullying and Antisocial Behaviour. Nou anvi met lanfaz pour ki zanfan i partisip an pe e an sekirite dan lavi lekol. E osi bann ansenyan, zot osi zot kapab partisip an pe e an sekirite. Donk, an gro, sa i plan Minister Ledikasyon pour 2024. Aret bullying i enn bann lobzektif tre for ki zot oule fer sorti sa lannen. Petet ki stratezi ki zot pe met an plas pour zot fer sir ki sa i arive, akoz nou konnen kantmenm nou'n koz lo la pour en kantite letan pour aret bullying dan lekol, me toultan kontinyen, zanfan antre zanfan, teacher antre ek zanfan, zanfan ek teacher. Ki stratezi zot pe vin avek sa lannen ki pou diferan? Annefe, nou stratezi pou senp. Mon stratezi ki mon pou demann bann dimoun pou fer, pa rod en stratezi ki pou sorti dan headquarters. Dan zot nivo lenstitisyon, zot ansanm, annou vwar, devlop bann diferan metod. Akoz sak lenstitisyon, nivo bullying e kalite bullying i diferan. Donk, mwan mon pou demann bann lenstitisyon pour adres sa lo zot nivo dabor. E byensir, i annan bann diferan, mon pa pou servi sa mo expert dan sa konteks, me mon pou servi bann lezot sipor ki nou kapab gannyen from diferan bann partners, parey kot, dizon, dan diferan lezot minister ki kapab ed nou pour nou kapab, dizon, train bann profesyonnel pour zot konpran behavior manmay, ki mannyer bann diferan konportman. Donk, me selman, i pou enportan ki lo nivo lenstitisyon, sak bann group i rod bann metod, bann solisyon. E si zot pa pe war okenn rezon, ouswa zot pa pe war okenn lareisit, la nou kapab aprezan entervenir. Me i enportan ki menm ou donn sans bann etidyan. Akoz pour mwan dan mon konnesans imedyat la, mon pa'n war sa letan kot etidyan zot menm, zot in asize, zot in koz lo bullying. Konnen bann diferan lentervansyon, etidyan in koz lo bullying. Bann profeser antre kanmarad in koz lo sa size. Nou anvi donn sa size en pe pli prominans. Pour ki finalman, dimoun i a rekonnet ki sa i en problenm, e zot osi zot ava rod solisyon ki mannyer zot pou ede. Donk, apre, nou osi dan Minister Ledikasyon, nou'n deza vin avek en anti-bullying, dizon, policy. Byensir, nou pou enplimant sa policy, akoz sa policy, i annan bann diferan lentervansyon ki ou kapab fer ladan. Me si nou konmans par lenstitisyon, e apre zot menm, zot kapab petet anliny zot stratezi avek nou stratezi, mon krwar i ava annan en solisyon. La ki nou pe koz lo bullying, nou konnen ti annan en lensidan lekol Port Glaud lannen pase, petet ki staz zot ete lo la? Lo kote Minister Ledikasyon, nou'n fer nou premye faz lenvestigasyon e nou'n ariv lo en desizyon. E apre, byensir, sa lensidan i pe ganny son latansyon legal. Nou pou koz lo nou bout ki nou'n fer. E nou fer bann envestigasyon lo tou nivo. E en panel, ti annan en panel ki'n fer sa lenvestigasyon. E panel in fer son rekomandasyon. E bann desizyon ki nou'n pran, nou'n bouz sa head teacher dan en lot seksyon dan Minister Ledikasyon. E sa etidyan, lefe ki mon pa pou la a se moman koz lo sa solisyon ki nou pou fer avek li, akoz nou pa ankor zwenn li personnelman pour nou, avek son paran pour nou koz ek li. Donk, mon esper nou zwenn li avek son paran pour nou koz ek li. Me nou'n fini zwenn sa ansenyan, nou'n bouz li dan en lot seksyon, nou'n pran en desizyon. Parey bullying, academic results i osi en topik preski tou le lannen nou koz lo la. So, mon kestyon i baze lo this year, nou pou esey nou mye pour obviously get higher results. What have you learned throughout the last, annou dir, 3 years, pour zot kapab bring a new tactic, ouswa bring a new solution to a potential problem? Konnen nou'n pran bokou letan pour nou etidye sa problenm. E en keksoz ki nou santi, se ki dan nou sistenm ledikasyon, i annan en rol ki mon krwar nou pou bezwen entrodwir. Nou'n konmans li lannen pase, me nou pou ranforsi sa rol. Se sa ki nou apel bann attainment leaders. Nou anvi ki rezilta letan ou gannyen, lo nivo lekol, laklas, i annan bann dimoun ki enterpret sa bann rezilta e zot diskite akoz sa rezilta i koumsa e rod bann solisyon imedyat pour nou bouze. I annan bokou letan, par egzanp, ki ler ou ganny en rezilta, nou analiz li, tan poursantaz A, tan poursantaz B. Me la nou pou al en pe pli devan. Ki nou pou fer pour bouz, dizon, sa group manrmay la ki lo B, ki ou pou fer pour nou bouz li lo A? Similarly, Ki nou pou fer avek bann ki lo D pour li bouz li, dizon, en grad ou de grad par lao? Attainment leaders, i sa rol ki nou anvi entrodwir. E letan ou pou gete dan bann lekol, i annan sa bann striktir. Par egzanp, i annan studies coordinators, i annan bann diferan subject leaders. La nou pou sorti dan en faz petet zis vwar si lesson plan i la, bann keksoz koumsa, me nou pou get pli profon, menm ki kalite kestyon ki ou demande. Nou pou bezwen analiz bann diferan kestyon. Ki nou pou fer la, nou pou vin en pe pli teknik. Kot nou fer ki bann ansenyan, enn, i konpran akoz en zanfan pe fail, e i bezwen osi konpran ki li i bezwen fer pour fer sa zanfan mont en pe pli devan. Pandan bann lannen, i annan bann mankman dan ansenyan. Eski pour lannen 2024 annan okenn mankman dan ansenyan pour konmans rantre lekol e ki zot pe fer pour gard bann ansenyan? Ou konnen mwan mon toultan dir, dan Sesel, i pou toultan annan mankman ansenyan. I pou toultan annan mankman ansenyan. Me nou bezwen rod stratezi pour nou kapab rezoud bann problenm mankman ansenyan. Wi, sa lannen nou pou konmans ek en lannen skoler avek mankman ansenyan. E i pa vedir napa ansenyan pour nou kapab konplet oubyen akonpli nou bann misyon. Napa lakantite ansenyan ki nou ti a voudre, me i annan sifizaman ansenyan pour nou kapab konplet nou bann misyon. Letan ou gete, par lekol primer, lo en mwayenn, i mank de a trwa ansenyan. E sa lekol kot i mank plis ansenyan, dizon lekol primer, i mank li kat ansenyan. E ler dan ou lekol i mank ou kat ansenyan, i mank ou de ansenyan, wi, nou kapab rod en fason pour nou kapab, si ou le, rezoud en pe bann problenm. I vre, sa i met en bann presyon, i met en bann presyon lo lezot ansenyan. E sanmenm sa mon krwar lo sa pli solider. Me lekol ansanm, zot rod bann solisyon pour kapab rezoud sa mankman ansenyan. Donk, mankman ansenyan, ler ou get li an zeneral, si ou koz lo Minister Ledikasyon, par egzanp, ou pou dir, dan sistenm, i mank apepre 30 ansenyan. Me ler ou get li o nivo lekol, i pa en keksoz alarman ki pou fer nou per. Me an menm tan ki nou pe koz la, nou'n konmans bann solisyon. Resaman la, mon pe koz ou de semenn pase, i annan en tim ki'n kit Sesel, in al Zambia. Zambia i sa landrwa kot nou annan en lakor pour bann ansenyan. Donk, nou'n al fer recruitment. E nou ekspekte ki nou ava, lafen premye term, nou pou ganny nou anviron 38 ansenyan ki pou vini, e ladan pou annan en pe pour primer, osi en pe pour segonder. Me la mon lans sa lapel osi. Mon kontinyen demann bann Seselwa ki dan Sesel, ki anvi partisip dan lansennyman, e ki krwar i annan sa kapasite pour li ansennyen. Donk, nou pe demann zot pour zot vin devan. E ansanm, Institutional Support Services, anba direksyon Msye Bernard Hanfi, e osi ansanm avek HR, nou'n konmans travay lo en lalis pour ranpli sa bann vacancies, me sa ki nou satisfe, malgre i tigit, i annan de trwa Seselwa ki'n vin devan pour montre zot lentere, bann ki ti dan lansennyman avan, pour zot vin rezwenn lansennyman. I pa bokou, me i touzour keksoz. Ti annan en progranm ki marmay ki pa performen, ki zot repet laklas, parey nou dir lontan nou ti dir kaye, e non pa automatic promotion parey in ete. Me selman ki'n arive avek sa progranm, eski zot pou enplimante, e ki son staz, akoz nou war i ankor annan automatic promotion? Sa sistenm i deza an plas, i egziste. Nou annan en divizyon ki travay ek bann zanfan ki nou santi i annan problenm aprantisaz, e si i merit en grade repetition, so i ganny fer. Me petet nou merit annan en pti pe plis focus lo la pour nou asire ki sa automatic promotion, petet i pa vin automatic promotion as per se. So, mon mazinen seksyon pe kontinyen travay lo la. I annan menm de ka kot paran i rekomande ki son zanfan i repet laklas e i ganny konsidere. I lo bann baz merit, e apre bann assessment proper ki ganny fer, so nou fer. An se ki konsern automatic promotion, i volonte Minister Ledikasyon pour fer ki tou zanfan i reisi e zot kapab pas dan sa sistenm ledikasyon ki nou pe ofer san ki zot bezwen repete. Mwan sa i ti a mon volonte, e mon krwar i volonte paran osi ki ti a voudre sa arive. Annan de ler, nou bezwen vreman, vreman sansib lo sa kote. Kan ki nou dir en zanfan i devret repete, ouswa kan petet sa zanfan, nou santi petet son zalantour, annan de ler, ler ou fer en refleksyon, eski nou, nou'n donn petet sa zanfan sa konteks pour li epanouir? Donk, mwan, mon pa sa kontan en zanfan i repete akoz nou dir pa pe atenn akademikman, me selman ler otan ou gete sa konteks dan ki i ti ladan, i pa ti sa konteks favorab. Sanmenm sa annan de ler petet ou war nou, e ler nou dir avek bann ansenyan petet, nou pou bouz ou lekol, nou pou anmenn ou dan en lot lekol. Nou, nou bi se fer ki konteks aprantisaz, akoz nou i lekol state school. Sa konteks aprantisaz i ekivalan partou. Nou pa anvi ki dan en lekol i annan tou ansenyan, dizon, kalifye, dan en lot i annan mwens. Donk, annan de ler la, nou pa pe enjoy, i pa en plezir konmsi pour nou bouz en ansenyan laba. Akoz ansenyan de ler, ler ou bouz zot, zot krwar konmsi zot pe ganny pini. Annan de ler, petet ler ou pe bouz li, pe fer li sorti dan en lekol pour al dan en lot, sirtou i en rekonpans akoz petet ou'n santi pour dir, a, i pe fer keksoz mervey la, mon anvi sa lot group marmay osi benefisye parey. Donk, ou sey balans ou sistenm pour fer ki bann dimoun ladan e bann etidyan ladan i ganny sa ki nou apel en fair deal. Eski i annan ase resours pour bann lekol repran, kapab repran Lendi? Mersi, Jana. Zoli kestyon. Wi, i annan ase resours pour nou kapab repran Lendi. Resours materyo lekol, wi, i annan. E nou kontinyen anbeli nou bann resours ki nou annan. Nou annan ase resours pour nou kapab konmanse Lendi. Nou'n koz lo inclusive education en kantite, e nou vwar ki i annan petet bann marmay ki servi wheelchair ki al lekol Leta, zot pa neseserman annan en dezabilite mantal or ki zot bezwen al lekol eksepsyonnel. Petet nou vwar ki zot bann laklas i bann laklas ki lo ground floor, tou kou lo ground floor, zot bezwen reste lo ground floor, e konmsi letan ou fini sa laklas, ou laklas i bouz dan en lot letaz, sa konmsi sort of i vin parey en promosyon pour sa marmay, konmsi in sorti lo ground floor, in mont lo premye letaz, tou S5 lo premye letaz, anler lo dezyenm letaz, keksoz koumsa. Me pour le moman, bann lekol napa akse avek wheelchair. Eski Minister Ledikasyon i annan dan son plan petet pour fer akse avek wheelchair ariv dan lezot floor bann lekol? Sa size ledikasyon enklisiv, nou pe donn li bokou latansyon. E nou osi rekonnet ki pou difisil pour Minister Ledikasyon aranz tou son lekol pour fer ki vitman tou lekol i, nou kapab dir, i accessible partou. Donk, ki nou pe fer? Nou dir annou swazir de lekol. E sa ki nou'n fer, nou'n swazir en segonder ek en primer. Nou'n swazir lekol Au Cap e lekol Au Cap primer e lekol Plaisance segonder pour nou donn li sa latansyon, pour nou aranz li, pour fer zot vin sa de lekol pli vit enklisiv. Donk, zot sa de lekol ki nou pe sey tou nou mye pour fer ki letan nou pou aranze bann mobilite zanfan pou vin en realite. Me petet la, par egzanp la, nou pa pe mazin pour met lif dan bann lekol pour le moman. E i pou osi en pe konplike pour fer en ramp ki konmans anter pour ariv lo dezyenm letaz. Donk, i pou, wi, annan petet bann laklas ki pou petet lo ground floor. Me selman, mon kontan sa pwen ki ou'n leve. Zanfan i kontan vwar mon'n sanz laklas. Me petet nou, dan nou konteks e nou bann filozofi enklisiv ki nou pou fer, i annan bann keksoz ki nou pou fer. I pa bezwen sa sanz laklas, i pa pou mont anler, me i a reste ater, me petet i ava bann lezot keksoz ki ava annan. Petet letan i sorti dan en laklas, i bouz dan en lot, i annan bann lekipman ki dan enn ti napa, dan lot i annan. Donk, tousala i pou bann filozofi ki nou bezwen met an plas ler nou pa kapab, dizon, fer bann lezot keksoz ki en pe pli realis, dizon, par egzanp, met en lif, ouswa, dizon, mon pa konnen mwan, lezot keksoz pour sa zanfan. Me selman ki nou anvi dir, nou pa anvi ki en zanfan oubyen en group etidyan ki pe dan en laklas avek en zanfan, dizon, ki annan en serten physical challenge, ki zot santi zot dezavantaze. Zot devret touzour pe war zot pe progrese, pe avanse e pe reisi. Nou kapab ganny update lo sitiasyon SIT ki ganny afekte avek bann dezas. Eski i annan preparasyon pour zot kapab antre? Lo kote SIT, SIT in ganny tape en kantite avek sa leksplozyon CCCL. E ou konnen, dan priyorite gouvernman, in fer sir ki annou aranz bann lakaz bann dimoun pour fer zot antre ladan pli vit posib. E nou, konman Minister Ledikasyon, e ki nou konnen pour dir i annan Lazans Lenfrastriktir ki pe travay, nou pa'n tro fer bann demann ki pa realis. Alor nou'n les zot pour en pe letan la, en mwan, omwen en mwan, travay for avek bann landrwa reste. Me la prezan, nou pe konmanse, lefe ki bann keksoz pe etal lo nivo bann landrwa reste pour bann dimoun, la prezan nou pe konmans angaze avek Lazans Lenfrastriktir pour zot kapab revwar bann diferan metod ki mannyer pour fer sa bann laranzman ki annan pour fer pli vit, bann renovasyon. Me selman, sa ki mon kapab dir, se ki lekol, sa lenstitisyon pa pou pare le 29 pour tou zanfan antre ladan. E SIT i rekonnet sa, i konn sa. Zot in fini konmans fer aktiv zot plan virtual learning. E an plis ki sa, nou'n demann zot pour servi SIDOL, akoz SIDOL i en landrwa kot i annan bann laklas ki pa neseserman toultan plen. Dan bann landrwa, dan lizour, kot i annan bann laklas teori kot zot kapab fer, servi sa bann laklas ki la. E osi, koz avek zot bann konpatriyot, zot bann lezot PCs ki egziste, sant profesyonnel ki egziste, pour zot kapab servi en pe resours. Donk sa i bann plan imedyat. Me nou ekspekte ki ver dezyenm term, letan dezyenm term, ou sinon, petet nou pe koz lafen Mars, nou ava kapab rezoud tou lezot bann problenm ki annan an term rekonstriksyon, an term renovasyon SIT. Donk la pour le moman, nou pou al lo sa baz virtyel. Dezyenmman, i annan bann pti group ki kapab antre dan bann serten latelye, serten workshop, bann pti group i kapab antre. Donk, mwan ki mon pe demande la, mon pe demann bann etidyan, byensir, zot pou ganny kontakte avek zot bann head of program ki pou dir zot egzakteman ki pe arive, pour zot konnen ki pou arive avek zot apartir le 29, sa dat ki zot pou sipoze retourn lekol, retournen pour konmanse. Zot in anonse ki marmay Praslin, La Digue pour A-Level pa pou bezwen desann Mahé pour fer kot Vijay International School. Ki mannyer sa progranm pe ale? Sa progranm kot bann etidyan Praslin, La Digue ki anvi fer A-Level, sa ki anvi i reste Praslin, La Digue, e zot fer li kot Vijay International, i lo en faz vreman, vreman avanse. Diskisyon in fini konmanse, bann diferan stratezi nou pe gete, me i pa dan en faz pour nou anonse ki pou annan egzakteman, me selman sa ki mon kapab dir la ozordi, i lo en faz vreman avanse e ki sa tim ki pe lead sa diskisyon, zot konfortab ki nou pe progrese. Ou'n koz en pe brefman lo konmansman lo sistenm vokasyonnel. Petet zis en pe pli an detay ki zot plan. Nou ti annan lo konmansman en vizyon pour nou, e sa vizyon ti swiv en prononsman par Prezidan, kot nou ti a kontan ki lekol Perseverance i vin en lekol teknik, vokasyonnel teknik. Sirtou pour bann etidyan ki pa pe reisi byen akademikman. Me apre ki nou'n konsilte, nou'n koze, etidyan, paran, kominote, nou'n santi ki nou bezwen revwar sa modalite. E nou'n revwar sa modalite. Donk nou'n ekoute, nou'n revwar sa modalite, ki fer la ki prezan nou pe vin avek en lot modalite. Donk, ki nou pe demande la, sa lannen ki nou ladan la, lo nivo S5. S5, bann zanfan, bann etidyan, pou kontinyen lo sa progranm, al dan bann landrwa travay, e apre retourn kot lekol en zour pour zot fer bann size teori, ki konpri en pe, dizon, bann technical English, technical maths, technical French, bann keksoz koumsa. E apre, byensir, pour zot rezwenn en pe zot bann ansenyan pour bann size en pe pli common, par egzanp, PSE, en pe ledikasyon fizik, koumsa. Donk, pour zot, i en keksoz en pe pli pratik e ki en pe pli fasil pour nou kapab enplimante. Me pour S4, savedir la pour S5, sa i konmanse depi sa semenn ki nou pe al konmanse. Pour S4, i pou demann nou en pe plis letan preparasyon. Akoz nou pe anmenn en model ki pa'n deza egziste dan nou konteks Sesel, me nou'n reflesir bokou, bokou. Sanmenm sa ki ou war nou pe anmenn, nou pe koz lo la prezan. Akoz mwan letan mon anmenn en model devan, mon kontan nou koz lo la, nou rod son bann tou sort kalite keksoz, ou dormi en kou, met li laba en kou, ou dormi en kou lo la, ou fer sir ki sa ki ou pe vin avek, i en keksoz ki, mon pou servi sa lekspresyon, i the best model pour le moman. I kapab pli tar i annan lot model ki vini, me pour sa peryod letan i kapab li the best model. Donk, ki nou pe fer? E sa nou'n antre dan gran konversasyon avek tou bann lekol segonder. Nou anvi, e sa pour, sa ki nou pe al dir la, i pou konmans dan dezyenm trimes. Me dan premye trimes, i pou annan en preparasyon. En preparasyon, byensir, ki nou apel sa en pre-vocational program. Kot bann etidyan ki tonm dan sa kategori, zot pou ganny ekspoze, zot pou ganny bann kozri avek bann diferan dimoun dan bann profesyon, diferan dimoun, diferan lorganizasyon, zot pou al vizit. E osi, i annan serten lekol ki pou dir, be nou pou anmenn osi bann zanfan fer bann plasman 2 zour dan bann diferan landrwa travay. Sa i pour premye term. Me ki nou pe fer dan premye term pour nou kapab konmanse dezyenm term? Nou anvi ki sak lekol segonder i rod de konteks dan ki zot for ladan, baze lo kote zot ete, kote zot sitiasyon zeografik, e pour zot devlop en TVET center. Sa i sa filozofi ki nou pe vin avek. Fer ki sak lekol segonder i vin en TVET center. E apre, byensir, lefe ki Praslin, La Digue napa bokou lekol segonder, annan zis en lekol segonder. Donk, zot pou pe akeyir plis TVET center dan zot lekol de menm. E byensir, nou ava travay avek zot pour gete ki mannyer sa i ava vin en realite. Ou'n Minis Ledikasyon pour sa dernyen 3 an, kwa ki ou pou dir i ou pli gran lakonplisman e osi ou pli gran defi? Mon pli gran lakonplisman, annefe, mwan, mon ti pe baz mon travay lo en plan. Mon ti annan en plan. E mon toultan koz mon lareisit avek mon defi vizavi sa plan. So, vizavi mon plan, premyerman, mon kontan ki mon'n kapab briz en silans ki ti egziste ant lekol Leta ek lekol prive. Mon pe sanz sa landscape, sa landscape ledikasyon dan Sesel. E sa mon kontan. E ozordi, ou santi pour dir sa de sistenm pe fonksyonnen an larmoni. Mon kontan sa. Dezyenmman, mon ti anvi redonn pouvwar laprantisaz, pouvwar lansennyman sirtou, lansennyman bann ansenyan. Sa mon ti anvi sa. E mon kontan ki mon war bann lekol pe fonksyonnen. E mon pou servi, petet mwan, sa i sorti dan mon perspektiv. Mon war bann lekol pe fonksyonnen dan en fason pli relaxed. Relax pa vedir zot pa pe travay. Relax vedir zot pe war zot annan bokou kontrol lo sa ki zot pe fer kot zot lekol. E se pour sela rezon ki ou war bann lekol pe konmans vin avek bokou linisyativ. E lekol i konnen ki zot pe fer, headquarters osi i konnen ki zot pe fer, e nou, nou siporte. Nou'n vin, nou pe vin. E sa mon kontan. Nou pe vin konman en lazans sipor pour bann lekol. E sa mon kontan. E sak lekol i annan son konpetans, i annan son kalite dimoun, son popilasyon, e osi i annan son bezwen. Sak lekol i diferan. Donk sa mon kontan ki pe arive. Mon admir sa relasyon ki egziste ozordi ant lekol avek headquarters. I annan mutual respect total. Mon annan en lekip debrouyer. E dan lekol osi, nou bann head teachers, lafason ki nou pe anmenn zot, mon konnen zot pou devlop sa konpetans. Mon konnen si nou kontinyen lo sa menm laliny, lekol pou solid, lekol pou for. Zot kapab travay san bezwen lenfliyans headquarters pour zot fer mervey. Zot pe fonksyonn dan sa direksyon. E mon kontan. Sa i ti bann preokipasyon letan mon ti vini, mon ti ape swete pour sa arive. Sepandan, mon pa ankor kontan lafason ki teknolozi pe ganny servi dan lekol. Mon pa ankor kontan. E sa i pa depan petet zis nou headquarters ouswa lekol. E osi nou bezwen get osi kapasite pei finansyerman pour kapab fer sa arive. Me selman i annan volonte. Akoz letan, par egzanp, la sa lannen, nou'n ganny en sonm larzan pour nou kapab met plis computer, met plis laptop dan bann lekol. Sa nou kontan. Internet, par egzanp, in ganny aranze dan bann lekol. Ozordi ou pa pe tann bann lekol pe koz internet konman en problenm. Ou pa pe tande. Akoz sa pe ganny aranze. Me selman, lafason ki ganny servi, lafason nou menm nou ki nou enterakte an servan teknolozi, mon pa ankor kontan. Konpran mwan? Mon pa ankor kapab asiz dan mon lofis, gete konbyen zanfan pa'n vin lekol ozordi. Mon pa ankor kapab fer sa. Mon pa ankor kapab pez en bouton vitman, tou mon mesaz ki mon anvi dir i ganny propaze dan tou lekol. Mon pa ankor kapab fer sa. I bann swe ki petet i ava arive. E nou bann progranm ki nou ti a swete partou lo nou bann website, pa tou ki'n arive, nou pa ankor atenn sa. So, i annan problenm. E defi prensipal ki sagrin mwan bokou, se lenfrastriktir, batiman. Mon sagren letan ou pas kot en lekol, lafnet napa. E lafason ki nou rekonstri, ki nou pe mazinen la, i fer nou osi pa kapab fer serten keksoz ki nou ti ava anvi. Par egzanp, wi, si ou pou met, dizon, projekter dan laklas, dan bann laklas, a en moman ou pou bezwen konmans koz petet aircon. Be letan ou pou koz aircon, ou bezwen pe koz met lafnet. Ou pa kapab fer serten proze akoz, dizon, sa batiman li menm. Batiman i vye, i avarye. I annan lekol i vye. Nou pa'n servi koumsa. I annan lekol in vye, in avarye, pa'n ganny mentenir, so sa i sagrinan. I sagrinan e i anpes ou progrese lo en lot nivo. Donk sa, pour mwan sa i mon de defi. Me en lot keksoz ki petet mon kapab dir la an se moman, ki mon krwar mon'n satisfe, sa partenarya ki nou'n devlope, bann diferan minister, lezot minister, bann lezot lazans, bann letablisman piblik, prive, sa osi tou, bann biznes prive, mon krwar sa osi i en reisit for pour Minister Ledikasyon.